Polecisz 2 metry do góry. Kurwa! I typa za zaboli. No. Nie wiem, czy jadłeś ostre cały czas. Nie, no. A? Ostre jadłeś kiedyś? No. Kiedy? Mówisz Greciu, Ja nie? ja nie muszę ostrego jeść, kurwa. No ja wceluję tam, gdzie trzeba, kurwa. Jak mi zapierdolę kopa w dupę, to wejdzie do mnie. Spokojnie, tam to. O, już poszło trochę. Trochę już poszło. Dziękuję. O. Uczę się, co? No to codziennie chodzisz tutaj i będziesz uczył. Ty będzie ostatni grupa. Ciągnie. Kiedy ciebie kwestia, jak myślę. Co? Nie, Co? chcę nic. Starczy?